Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Onoráre muhtasar gorí Rosul sallallahu alaihi wasallamor sirat tán hoi félai diyé. Rosulor nam óilde Muhammad, Muhammador bafor nam óilde Abdullah, Abdullar bafor nam óilde Abdul Muttalib, Abdul Muttalibor bafor nam óilde Hashim, Hashim óilde Quraishi boncottú, Quraishi bonco óilde Ismail alaihis salatu wassalamor boncottú, Ismail alaihis salatu wassalam óilde Ibrahim alaihis salatu wassalamor fua. Rosul sallallahu alaihi wasallam loiyóre Ismail alaihis salatu wassalam loiyóre 21 baf asé. Rosul sallallahu alaihi wasallame Sheba Bani Hashim Mokkar mazé héçe óiye dé. Híyar bade Rosul sallallahu alaihi wasallamore dafon diyé dé Modina Córifor mazé. Híyar bade Rosul sallallahu alaihi wasallame 63 bosór boc faiyé, 40 bosór nubuwot sára, 33 bosór nubuwot loiyóre. Rosul sallallahu alaihi wasallamottú háñttuwa fua accíl, tinnúa morotfua, sairgúa maiyafua. Morotfuaindór nam óilde Al Qasim, areggúar nam óilde Abdullah, areggúar nam óilde Ibrahim. Maiyafuaindór nam óilde Fatima, areggúar nam óilde Zainab, areggúar nam óilde Ruqayya, areggúar nam óilde Ummu Kalsum. Rosul sallallahu alaihi wasallamottú nouwá bou accíl, uggúar nam óilde Khadija bintu Khuwailid, areggúar nam óilde Sauda binti Zam'a, areggúar nam óilde Aisha binti Abu Bakr as-Siddiq, areggúar nam óilde Hafsa binti Umar, areggúar nam óilde Ummu Salama, areggúar nam óilde Ummu Habiba, areggúar nam óilde Safiya binti Huyai, areggúar nam óilde Zainab binti Jahsh, areggúar nam óilde Maimuna binti al-Harith, areggúar nam óilde Juwairiya binti al-Harith. Rosul sallallahu alaihi wasallamolla beggúne ekká gorí durud foro. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Cúndor óiye dé óile, Rosulore ador goró dé óile, yíanore duniya beggúlla gorí aró nocor gorí do. Allahu subhanahu wa taalaye hácoror moidanor mazé jonnotot zaibar agottú Rosulor cúari cófan, Rosulor fúañti hácor fan. اللهم صل على محمد.